Амма улууһугар үрүҥ халааттаахтар үлэлиир усулуобуйаларын сыллата тупсаран, аҕыйах сылтан бэттэх нэһилиэктэргэ баар акушерскай пууннары саҥардан, саҥалыы тутан олоххо киллэрэллэр. Маныаха аҕыйах хонугунан Абаҕа нэһилиэгэр олох Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо саҥа балыыһаҕа көрдөрүнэр кыахтаныахтара. Тутууну Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын модернизацията региональнай программатынан бу күһүн саҕалаабыттара. Бу күннэргэ тутуу үлэһиттэрэ эбийиэккэ итиини киллэрээт, уотун-күөһүн бүтүннүү холботулар. Аны аҕыйах хонугунан Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин олохтоохторо аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир сырдык киэҥ-куоҥ балыыһаланыахтара. Тутуу Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын модернизацията региональнай бырагырааматынан бу күһүн саҕаламмыта. Эбийиэги Саха универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тендеры кыайан тутуу үлэтин ыытар. Бу күннэргэ үлэһиттэр балыыһа дьиэтин уотун-күөһүн, сылааһын киллэрдилэр, ис бараанын оҥоһуутугар сылдьаллар. Билим была ис үлэтэ бара турар. Бу отделочный шпаклевка игин үксүбүттэ билим бу үрдүн потолочный нөсүнү потолоктарын хомуйан дьылар. Онна туохтара бу ааннарын иин олордоннор уже почти билем. Тон краската иин хаалла линолеума отделочная. Онна бүгүн ити туох отоплениетын сылааһын гитаралар бригада үлэлиирдер. Бэлиэтээн эттэххэ, кэккэ сылларга бу бырагырааманан уонна доруобуйа харыстабылын национальнай бырайыагынан улуус атын да нэһилиэктэригэр саҥа фельдшерскай-акушерскай пууннар, быраас амбулаториялара үлэҕэ киирбиттэрэ. Онтон эһиил 2023 сылга Амма нэһилиэгэр саҥа поликлиника тутуута былааннанар. Поликлиника тутуута хаҕаланар. 2023 сыллаахха хаҕаланан баран, үс сылынан 25 сыллаахха киириэхтээх диэн. Бу үрдээх улахан баараҕай тутуу буолуоҕа. Уопсайа икки аҥаар үс тыһыынча квадратнай метрэлээх. Уонуттан билигин проегар эбии үлэлэһэ сылдьабыт. Сирин боппуруоһу уже быһаарыллан турар. Маны таһынан тыа сирин балыыһалара эмиэ бу программанан саҥа массыына техникаларынан хааччылыннылар. Биһиэхэ бу хаһан даҕаны маннык аҕыйах сыл иһигэр элбэх массыына бэриллибэтэ. Биһиги бу үс сыл иһигэр биэс автотранспорт ыллыбыт. Ону таһынан билигин бу хаалбыт өссө үс сылга өссө биэс массыына ылыахтаахпыт. Бу массыыналар сүрдээх биһиэхэ билиин кэлэн көмө буоллулар. Анализ нэһилиэктэн анализ таһааһыныгар, ыарыһахтары аҕаларга, илдьэргэ. Абаҕа балыыһатын тутуута аны аҕыйах хонугунан түмүктэнэн, эмчиттэр олохтоохтору саҥа сырдык сылаас дьиэҕэ көрөр кыахтаныахтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.